Malɛ malɛ. Cä kɔn diaal ner kɛ malɛ kɛ ciöt Kua̱r ni Yecu kɛ jɛn thaak ɛmɛ. Ɛn dämuɔr wun David Kɛk Col, cä luny jɔk kä lany kɛ ŋi̱i̱c juɔkä min rɛwdɛ rɛy kuɛtɛr kädan kɛ rɛy ŋi̱i̱c caŋ lɔ̱ŋädan. Kɔn Kuoth ɣɔc liaŋ mi di̱i̱t lɔ̱ŋ kɛ ta̱a̱ la kɔn yopɛ jɛ. Mɛn ca lat kä ŋi̱i̱c juɔkä min rɛwdɛ. Ca gɔ̱r ŋi̱i̱c Kuɔth. Ta̱a̱ in dee kɔn Kuoth ŋa̱c kɛ jɛ. Ca lat kɔn gɔaa ɛlɔ̱ŋ kä cäŋ nhiam, kä cäŋ rɛwdɛ, mɛn cäŋ diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Gua̱a̱th mɛ bi kɔn liŋ ni cäŋ in ŋuandiɛn mɛn ca gɔ̱r nyuɔ̱th Kuɔth kärɔ̱ kiɛ Kuoth rɛy cäkä. Ya, kɛn kɔn ti diaal lat canɛ wä nhiam den Kuoth kɛ lɛ tɛth lɔaac kɛ laŋ. Kuɛ nhial kɛn piny lɔc a tɛth kuc ni yop ni bi nhiam di Kuoth ta. Kɛ dieny riɛn ku tɛl kɛ rɔ̱diɛn bo̱th ni kɛ luaŋ yiëkdu min gɔaa kuc ni thiek kɛ ciöt Yecu Kuäär in di̱i̱t. Amen. Nɛmɛ ɛ jɛn ŋi̱i̱c kɔnɛ Kuoth cɛ rɔɔdɛ nyoth rɛy nyini cäkä. Ɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ ni ɣöö dee kɔn Kuoth ŋa̱c. Ce̱t min ca lat kä ŋi̱i̱c diaal i̱ doth jɔk kä ni̱n diaal i̱ doth jɔk ca lat ɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Cäŋ walɛ kä nɛmɛ ba lat ni kɔn ta̱a̱ nyoth Kuoth rɔɔdɛ kɛ jɛ rɛy cäkä. Ta̱a̱ nyoth Kuoth rɔɔdɛ jɛ rɛy cäkä dee kɔn kuën kä bok Tin ciökä 19. Dee kɔn kuën kä Baibol kä Dit ciökä 19 bɛth in 1 ca lar i̱ lat pua̱a̱r gɔɔy Kuɔth nhial. Lat pua̱a̱r gɔɔy Kuɔth nhial lat lɛ tënɛ. Amen. Nɛmɛ ruac mi thuɔ̱k pa̱ny. Mi go̱r kɔn ɣöö dee kɔn Kuoth ŋa̱c. Ci ruac Kuɔth a lat kɔn kɛ guäth gööl. Ɛn ɣöö jɔɔcɛ dee kɔn ŋa̱c kɛ ruac in ca gɔ̱r la ruaacnikɛ tin ca gɔ̱r. Mi canɛ wä kä ruaacni tin ca gɔ̱r dee kɔn ŋa̱c i̱ Kuoth yɛ ŋa. Ci ruac Kuɔth a nyɔk lät kɔn bä dee kɔn ŋa̱c bä ɛn Kuoth kɛ Kuäär ni Yecu puɔ̱nydɛ. Ciaŋ Yecu kɛnɛ lät lätdɛ mɛn tëkdɛ. Dee kɔn ŋa̱c Kuoth ɛ ŋa cä ri mëë cɛ lar Pilip ɛn cä bi rɛydun kä ŋuɔ̱t kui̱ yɛn. Ta̱a̱ kɛɛl kɛ yɛ. Ruac kɔn lat ɛn walɛ min ca lat kä Dit ɛ ɣöö pua̱a̱r kɛnɛ ro̱l nhial. Lat kɛn gɔɔy Kuɔth kä liak kɛn gɔɔy puɔ̱nydɛ. Pa̱nykiɛn kä tin kɛn tin ca cak tin ci ruac. Ɛ ca tin ruac dee lɛ ri̱t tin ci ruac pa̱nykiɛn. Ruac Kuɔth ɛ nyoth gɔaa ɣöö lat kɛn gɔɔydɛ kä liak kɛnɛ. Baibol gua̱a̱th ɛmɛ cɛ Kuoth cɛ lat kɛ dup ti gööl. Ti mɛt bä luäk ti dee kɔn luäk kɛ dee kɔn Kuoth dee kɔn ŋa̱c yɛ ŋa. Tuk cä wa ciök 1 kɛnɛ ciök 2. Ca Kuoth cɔl thi̱n Elohim go̱o̱r kɔn a loc kɔn kä thok i̱ kua̱r nyɔk kap nhial kɛ Kuoth cɛ ruac kɛ ji̱ Hebrew. Nɛy tin cɛ mɛk cɛ ruac kɛ kuay Abraham. Kui̱c ɛmɔ tin ca gɔ̱a̱r piny kɛ ta̱a̱ palä Kuɔth kɛnɛ ta̱a̱ nyuth rɔɔdɛ naath kɛ jɛ ɛ Moses. Lɛ do̱ cɛ ciöt nhiam kua yuth ɛ Hebrew ɛlɔ̱ŋ cɔalɛ Elohim. Lɛ do̱ cɛ kɛk kɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Riet cɔalɛ Elohim ɛ la Kuoth cɔal kɛ jɛ kä riet mi baap ti ŋuan. Ca cɔl la kɛɛl in gua̱a̱th ɛmɛ lur ni kuth. Duni ɣöö la wee jɔɔc ɛlɔ̱ŋ bä mɛni pal kuth guɛyni la ka cɔal kɛ bä Elohim. Kɛn ciöt ɛmɔ bä lɔ do̱ cɔal jɛ Kuoth ɛn la Kuoth cäkä. Elohim lot ni ram mi lot ni duɔ̱ɔ̱r mi te thi̱n. Ca gɔ̱r ni tukä kuth ca nhiali kɛnɛ piny cak. Ca nhiali kɛnɛ piny ca kɛ cak. Ca gɔ̱r nɔ riet cɔal i̱ kuth mɛ lurɛ ni Kuoth in Gua̱n kɛnɛ Gat kɛ Yiëë kɛ Duɔ̱ɔ̱p in thuɔ̱k. Kä ka̱n jɛ bä la mi cɔal jɛ bä cɔal jɛ kuth guɛyni bä. Cɛ dɛ mi la kɔn a liŋ ni kɛ jɛn thoŋ luɔ̱ɔ̱r dan ɣöö la wa kuth. Ciöt ɛmɛ kä jɛn Tuk cä wa ciök 1 cɛ Kuoth cɛ nyuth la mi la ti ŋuan. Kɛnɛ lar la kɛɛl riɛn cɔal ti ŋuan ɛmɛ kä ciöt Kuoth tëë thi̱n rɛy Baibol kä guäthni ti ŋuan bä. Ya kä tha̱a̱ŋ buɔ̱ŋni ca gɔ̱r ci Kuoth cɛ ciöt ɣöö cɛ wä kuanɛ nan cak cɛ dan. Kä tha̱a̱ŋ rɛy in ruacni go̱o̱p bä ca lar i̱ ŋa bi wä kui̱dä mɔ. Dɔ̱ŋ dee kɔn ti ŋuan kɛ kɔn kɛ gua̱a̱th ɛmɛ duundɛ min ca gɔ̱r Sabbath School ɣöö ciöt cɔal i̱ Elohim ca kɛ la̱t kɛɛl kɛnɛ ciöt mi cɔal i̱ Yahweh. Ciöt ni cɔal i̱ Elohim lot ni ram mi lot ni mi leny buɔ̱m ni ti diaal. Mi tekɛ luaŋ cäkɛ. Mi cäŋ lar ni duɔ̱ɔ̱r bi duɔ̱ɔ̱r cu tuɔɔk kɛ riet mi cɛ lar jɛ bäth. Gua̱th ɛmɛ ci Moses cɛ ciöt ni Yahweh cɛ bi nyɔk ɛmɔ kɛn jɛ gua̱th ɛmɛ cɛ bi nyɔk ɛ lat. Kä jɛn Tuk Cä Ɣɔaa lo̱c ciök 2 bɛth 7. Ciöt ni Yahweh ɛ ciöt Kuoth bä. Lotdɛ ni ɣöö ɛ mi tekɛ luaŋ kɛɛliw kä leny buɔ̱mdɛ ti diaal. Min ci kɔn ɛ kɛk ni wen kɛ Elohim, kɛ Elohim. But Yahweh lotdɛ ni Kuoth kɛl kärɔa, Kuoth in thuɔ̱k kärɔadɛ. La diɛl a Kuoth mi tekɛ ma ruac kɛ naath. Ciaŋ maarä dɛ rɛy kɛ nɛy tin cɛ cak. La ja kɛkɛ kɛ ciöt ni Yahweh. Ca yu mat kɛɛl Yahweh Elohim. Kɛ kui̱c mɔ, te min ci ruac Kuɔth lat kɔn. Cɛ min canɛ nɛn ɣöö Kuoth cɛ ben ni piny mi go̱r ɣöö cakɛ raan cɛ muaal kɛ cɛ rɔ guɔ̱ŋ. Ɣöö ba raan cakɛ tur piny kä cuɛ wä kɛ ɣöö bɛ wumdɛ bɛ wä ŋök yiëë. Cɛ tur piny ŋök yiëë cu raan cua ram mi tëk. Nɛmɛ Kuoth mi thieek kɛ raan ɛlɔ̱ŋ, Kuoth mi cu cop ni kɛ ɣöö bɛ wum ran bɛ ŋök yiëë. Ciöt ni Yahweh nyuuth ɣöö thurä Kuɔth kɛ thieekdɛ kɛ naath. Duundɛ ɣöö cu Muthɛ ciök 2 ti cuɛ kɛ lat kɛɛl kɛ kɛn ciök 2 ti ci kɔn kɛ liŋ. Ɛn walɛ nɛn kɔn Kuoth cɛ ben ɛ la Elohim. Kä thieekä rɔ kɛ kɔn ɛ la Yahweh. Cɛ ben la Kuoth leny buɔ̱mdɛ ti diaal kä thieekä rɔ kɛ kɔn ɛ la Yahweh. Ku gɔɔydɛ lɛ ce̱tkɛ ŋu mi car kɔn lo̱k ni ciöön 2 tini kɛ kui̱ Kuɔth. Luaŋdɛ wi̱i̱ ŋɔaani diaal kɛnɛ thieekdɛ kɛ kɔn. Yɛn dämandan ni Puɔl cɛ ruac kɛ ji̱ Athen wi̱i̱ pa̱a̱m maar. Cɛ kɛ jiök i̱ ce̱tkɛ min cɛ nan kɛ ram ɔ kɛ kɔn kɛ ɣöö rɛydɛ cieŋnɛ thi̱n kä jalnɛ thi̱n kä ta̱nɛ thi̱n. Lät Jaan cua 2 bɛth 27 kɛ 28. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɣöö den ɛ wä nhiam kɛ gör kä mi ko̱k ko̱k kiɛ mi pɛɛr a wä kɛɛl a gɔaa kɛ ta̱a̱ Kuɔth ce̱tkɛ min ci ruac Kuɔth a lat kɔn. Kui̱ ciɛŋädɛ kɛ ɣöö den ɛ kulɛ pi̱i̱th rɛy maarä kä jɛ mi kui̱ kɔn ɛn Kuoth. Mi ci kɔn ɛ ŋi̱c ci kɔn dee wä te rɛy maarä kɛ mi ci kɔn ɛ bi ŋa̱c. La maar kɔn kɛ mi ŋi̱c kɔn. Kä duɔ̱ɔ̱p in den Kuoth dan ŋa̱c kɛ jɛ ɛ la Elohim kiɛ den jɛ ŋa̱c kɛ jɛ ɛ la Yahweh. Nɔmɔ kɛɛliw ca lat kɔn ɛ ruacni Kuɔth. Ruacni Kuɔth kɛn tin ca kɔn nyuɔth duɔ̱ɔ̱r kɛ kui̱ Kuɔth. Mi can rɔ ŋiɛc kɛ ciaŋ Kuɔth ɛlɔ̱ŋ. Mi nhökdan kɛ jɛ bä bä rɔɔdɛ rɛp ɛlɔ̱ŋ. Mi can rɔ ŋiɛc kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ, mi nhökdan kɛ jɛ bä rɔɔdɛ rɛp ɛlɔ̱ŋ. Go̱r kɔn dee kɔn Kuoth ŋa̱c rɛy Kua̱r ni Yecu ce̱tkɛ min ci kɔn nɛn. Ce̱tkɛ min ca nyuɔth kɔn kä nyin cäkä. Ɣöö jɛn cɛ ŋɔak cak kä jɛn tëëkɛ maar kä kɔn. Ɛ lɛ, ɛ jɛn lɛtɛ la Elohim kä jɛn ɛ Yahweh. Leny buɔ̱mdɛ ti diaal, ti wi̱i̱kɛ ti diaal, di̱n jɛn kɛ ti diaal. Kä jɛn bä loc rɔɔdɛ piny kä bɛ tekɛ maar kɛnɛ ma ruac kɛ raan. Jɛn kua Kuɔth dan mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Yecu Kritho kɔn nyuɔth cɛɛk rɛy riɛni Kuɔth. A ci ma nyin cäkä kärɔ̱. Yiëë Kuɔth bä cɛ kɔn luäk. Kɛ ɣöö bɛ ŋɔaani diaal tin tuɔɔk cɛ kɛ jakä bä bikɛ tuɔɔk. Ni kä nyin cäkä kɛnɛ rɛy cärädan. Kɛ kui̱c mɔ ciöt Kuɔth mi tekɛ lua̱ŋ kɛɛliw mi la lar duɔ̱ɔ̱r bɛ yu tuɔɔk. Cɛ raan yu cak, cɛ raan tɛth kɛ tetkɛ. Ɛn Kuoth ni leny buɔ̱mdɛ ti diaal. Cɛ rɔɔdɛ nyoth ɛ la Kuoth mi te wanɔ. Mi cuŋ ɛ la raan. Kä ɛ Kuoth mi dee raan wä kɛ jɛ. Kuoth mi dee ruac kɛ raan kä dee thieek kɛ raan. Ɛ jɛn Kuoth mi pal kɔn ɛ mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Kuoth mi la ruac kɛ kɔn. Jɛn ni ŋi̱i̱c mi ŋi̱i̱c kɔn kä ruacɛ kɛ kɔn. Ŋi̱i̱cɛ kɔn Kä mucɛ kɔn kɛ ti lät kɔn kɛ. Kä jɛn nhɔkɛ kɔn. A liak a wä kä Kuothdan. Jɛn Kuoth in go̱o̱r ɣöö nyuth rɔɔdɛ kɔn ɛ jɛn. Kɛ ci kɔn dee luaŋ ɛmɛ ŋäc kɔn ce̱t mɛn canɛ tuɔk ɛ ŋi̱i̱c ni kä ciök ti jɔak, ni kä ciök ti nhiam nɔ, ni kä ŋi̱i̱c ti nhiam. Canɛ wä nhiam kɛ go̱o̱r ciaŋ Kuoth in wi̱c wi̱c kɛ ŋu kɔn ciaŋdɛ wä ŋa̱c bi nhökdan kɛ jɛ bɔ bɛ rɔɔdɛ rɛp ɛlɔ̱ŋ mɛn ɛ maran kɛ jɛ bi cu nhiam kɛ gɔaa. A liak a tekɛ kuäärä Kuoth kɛ ta̱a̱ cɛ kɔn bo̱th kɛ jɛ. A liak a tekɛ kuäärä Kuoth kɛ ta̱a̱ cɛ kɔn bo̱th kɛ jɛ. Ɛn ɛ palnɛ. Lɔcɛ tɛth Kuäär nhial kɛnɛ piny kɛ riet diaal ci nɛy kɛ kuɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ji̱n Kuoth in tekɛ nhök la Elohim. Mi leny buɔ̱m ni ti diaal kä rɛl gɔɔydɛ rɔ. Loc rɔɔdu piny kä bi tekɛ maar gua̱a̱rdin kɛ nɛɛku tin nyuanɛ la Yahawi. Lɔcɛ tɛth kɛ thiekdu kɛ nɛɛku gua̱a̱rdin kɛnɛ ŋi̱i̱cdu kɛ kɔ kɛ ɣöö nhɔk nɛy. Kuc mɔ lɛ waŋ kɔ kɛ lɛp cär kɔ kɛ bakɛ ciaŋdu go̱r kɛ bakɛ wuɔ̱th nhiam rɛy marä kɛ ji̱ ce̱tkɛ min ci lat. Lɔcɛ tɛth kuc di kɛɛl kɔ kuc ni thiek ciökdi cu Kuäär in di̱i̱t. Amen.